Arkadaşlar burada horlayan bir Max vardı. Ay kıyamam sana. Sen merdivenlerimize yattığında horluyor musun? Uyandı ya. Ne kadar güzel yatıyordun aşkım. Seni seviyorum. Sen niye buraya yattın? Oo aşkım çok güzel horluyorsun. Horlamanı yerim senin ben. Yerim. Seviyorum seni. Anneciğim. Hadi yat. Yat. Kapa gözlerini anneciğim. Sen kapa. Kapa yat.